Já, nú þessum fundi að ljúka hjá umhverfisnefnd Alþingis. Kom eitthvað nýtt fram á fundinum? Sko, já, sjónarmið í raun og veru umhverfisráðherra og sem sagt alþingismanna. Maður allan ánægður að sjá að það vilji til þess að bregðast við og ég held að það sjái það allir núna að í raun og veru þetta bara eitthvað, þetta stór slys að koma með svona inn á þennan stað og eins og ég sagði að það verið að prufukeyra einhverja verksmiðju sem prótótýpa og þetta bara, þú veist, ef það á að vera að prufukeyra eitthvað svona þá á að gera það bara lengst frá byggð, sko. Það ekki ásættanlegt að þetta sé gert í byggð og ég held að það sé svona, já, allavega það sem ég tek út úr þessum fundi að það að menn sé að leita leiða bara hreinlega til þess að loka þessu. Já, ég fann fyrir miklu meiri svona mótstöðu gegn verksmiðjunni heldur en var áður, sem var líka alveg frekar mikið að þversögnum hjá talsmanni United Silicon, en það kom mér samt eiginlega ekkert á óvart í miður. Gætirðu nefnt einhverja þversagnir? Fyrst þegar hann talaði að það væri allt að þeir hefðu prófað allt í sambandi við verksmiðjuna áður í Kína, í Noregi og síðan sagði hann að seinna að þeir væru að prófa einhverja nýtt sem að þeir vissi ekki alveg hvernig myndi enda og þá fór maður að pæla hvers vegna var hann að segja þetta fer alveg gegn hvort öðru. Nú hafa íbúar mótmælt mengunin í þó nokkuð tíma. Markar þetta einhvers konar þáttaskil í baráttunni að Alþingi sé farið að veita þessu máli athygli? Já, ég held að ég held að loksins sé okkar rödd að heyrast og allur þessi aðdragandi að þessu, það var náttúrulega fundur þarna í kringum hestamannasvæðið og hestamenn mættu og það voru ákveðin mótmæli sem átti sér stað þar. Ég held að hafi komið ákveðin þreyta í fólk á vissum tímapunkti en nú þetta komið allavega í þann farveg að við erum að þrýsta á stjórnsýsluna og það bara fínt að sjá það loksins að þessi þrýstingur hann að skila sér og menn eru farnir að athuga og þetta náttúrulega bara sko, eins og við talaðum, það vantar lýðheilsu sjónarmið í umhverfislu hvað varðar opnun á svona verksmið og ívilnunarsamningar við svona verksmiður að það í raun og veru, sko, það mjög erfitt lagalega séð að koma sér út úr í, en það kom fram á þessum fundi að það sé hægt að rifta samningum ef að skilyrðin sé ekki uppfyllt, að samningurinn sé ekki uppfylltur og ég tel að það sé einmitt næsta skref að það sést bersýnilega að það ekki verið að uppfylla þessa samninga og þessar ívilnanir þær eru þá teknar af og þá náttúrulega hreinlega þarf bara að loka þessari verksmiðju. Það náttúrulega jákvætt að Alþingi sé búin að taka þetta upp. Það sýnir að lætin í okkur hafi skilað sér. Þeir sjá ástæðu til þess að taka þessu máli nógu alvarlega og vera með það Alþingi. Þetta ekki lengur bara mótmæla læti. Þetta bara, það verið að taka þetta í framkvæmd. Það verið að fara að breyta einhverju. Svo á teikniborðinu kísilverksmiðja Thorsil, svo líka hálfklárað álver í Helguvík. Það kom fram á fundinum að það verið erfitt að breyta ákvörðunum úr fortíð. Eru þið bjartsýn á að það verið hægt að stöðva það að þessar verksmiðjur fái að taka til starfa? Sko, ef verksmiðja United Silicon fer ekki að taka sig á þá held ég að fólk taki ekki sjansen á hinu verksmiðjunum. Það hefur í rauninni ekki gengið neitt rosalega vel hjá þeim. Ég meina það bara kviknaði í hjá þeim í gærkvöldi. Og þetta ekki fyrsta skiptið sem að þeir fá athugasemd frá Umhverfisstofnun. Já, ég tek svolítið undir það að sambandi við það að þeir eiga að laga það sem að hjá sér. En ég held að sá tími sé bara liðinn. Þetta bara allt og nálægt byggð og maður sér það eins og var að koma núna á Kúludalsá. Þar hefur manneskja sem með hestarekstur og bóndi og hún komin í skaðabótamáli við ríkið. Þar 6 km fjarlægð frá verksmiðjunni og að bóndabænum. Ef að þetta skaðabótamál fyrir gegn þá þýðir það að restin af bóndunum sem búa þarna í nágrenninu þeir geta gert alveg það sama. Ætlum við almenningur í landinu að fara að taka okkur kostnaðinn því að það á endanum ríkið sem borgar hennar kostnað.
þá ef að væri heilsufarstjón á íbúum í Reykjanesbæ og fólk þarf að flytja og það kemst í skaðabótastöðu gagnvart ríkinu, þetta er kostnaður sem að veltur á fleiri milljörðum og bara í raun og veru ekki metin til fjár. Við getum ekki, það ekki hægt að una við þetta og sérstaklega svona nálægt byggð og það sem að reynslan af öðrum verksmiðjum að sýna okkur núna að þetta bara, þetta iðnaður sem að gengur ekki upp svona nálægt byggð og sérstaklega ef hann gengur ekki upp í 6 km fjarlægð frá byggð, að þá erum við eiginlega, þá erum við komin á einhvern stað sem að ég vil ekki vera á og ég mun gera allt sem ég get til þess að komast út úr honum. Og ég held að flest allir geri það líka og hugsi þannig að í raun og veru þetta bara, það þarf að finna leið út úr þessu og mér bara heyrði það hérna á fundinum að það bara það sem að næsta skref, finna leiðir út úr þessu.